Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di hita di minggu Advent na parjolo imana tarsurat di Yesaya bidu 10 sada ayat sada tolhas tu ayat 10. Yesaya bidu 10 sada ayat sada tolhas tu ayat 10 songonoma didok disi. Dungi ruarma sadatuna siatuk kondisi isai jalamar parbue sada tubis na tubusian uratna. Jadi songkop matu ibana tod dini Jahoba, tod dini habisuhon, dohot hapistaran, tod dini panuturion, dohot hagogoon, tod dini parbinotoan, dohot biar maradopon Jahoba. Jala halomohonon na do hadaulaton maradopon di bata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu nabi nege ni pinggolna. Marhite-hite hati gorat tahe uhumonna akan abogos. Jala marhite-hite hasitongan patikosonna uhum tu akan nadangol di tanoon. Jala marhite-hite batahi ni pamanganna libasonna tanoon. Jala marhite-hite toddi ni bibirna bunuonna halak parjahati. Jala hati gorat do hohos ni gotingna. Jala habunaron hohos ni akna. Disima maringan gopul di labung ni biru-biru. Jala manggopang babiat di labung ni habing. Jala tapak do anak ni lobu. Babiat dohot pinahan na pinamokmok. Jala danak na met-met marmahan na sida. Rap majapal malobu dohot babiat. Jala tapak modom aka anak nabi. Jala panganon ni singa duhut songon dorbia. Jala poso-poso marmiam-miam di labung ruang ni ulok dari. Jala danak nabura sirang susu. Mangarorohon tanganna tu ruang ni libe. Dang be majahati manang mangago na sida di sadok dolok habadioku. Ay gok parbinotoan di Jahoba tanoon sogut. Songon aik ni laut. Mangalikupi todolanna. Jadi masa madina sadari i. Uso-usoma akka parbigu di urat ni si Isai. Na pinatidang bahen partonggol ni aka bangso. Jala pangulonanna do hamuliaon. Ido yang go sa ni turpuki. Selamat Advent ma dihita. Selamat tahun baru. Bahasa songon nahaduk kamu mangalusi. Ulakoda. Selamat Advent ma dihita. Mulai go maju suarai 100%. Selamat tahun baru ma dihita. Baru magok 100%. Molo sinakit tanggung dope. Lapatanna na memang di minggu Advent parjolo do nagabe awal tahun gerejawi. Ido ubay na hudok nakin selamat tahun baru. Dan apalah salai molo di tanggal 1 Januari musian non molo marjamita parjamita diduk selamat tahun baru asing 2 hali naroha kan di bagas asa tahun. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus opatali ma Advent. Molo minggu parjolo di Advent parjolo di bayad do manang dipagala do lilin sada lilin. Daku boto ati na alani maol hita mangalului lilin na violet alai nang mapakurangi i. Nakikat aja kan dipagala malilin na violet ninna sada. Di tiki uriana adorang so di Cibuburon hami molo pas masuk minggu Advent di tuor hami do sengaja lilin na violet tu panti karya hepata ala aka danak nama tua nadong disi diajari do mabain lilin patupa songon asadong tadani naso pasif nasida
diinganani. Mereka juga bisa berkarya orang-orang yang difabel itu. Laos ido gabedalan gereja lau mengurupi akan nasida nadong di panti karya hepata. Murado di main nasida. Jala boy do gabedalan mengurupi nasida. Aledang nangi gabe jamitana olani lilin parjolo ima patadahon taringo tu pakirimon. Bagaimana seseorang hidup dalam pengharapan. Adong do pade bisu nama dok songonon. Manusia dapat hidup 40 hari tanpa makan. Tanpa air bisa bertahan hidup 3 hari. Tanpa bernapas bisa bertahan 4-8 menit. Kalau udah dicoba kamu sonari, dang bernapas, manang dang marhosa, holan mar masker pengamol maridieti, lama musi didokon. Oh pak sa 20 menit. Alai itu kenyataan nah. Alai manusia tanpa harapan hanya dalam 1 detik sudah mati. Boy doi bana songon mayat hidup karena hidupnya tanpa harapan. Ra adong dosia tonga-tongata nasi songoni nuaingon. Nah rap hudul alai pakirimun nanunga mago. Rap hudul, rap marede, boy bana mar surak-surak marede. HP hati-hati nama gopo. HP di bagasa rohana nunga mahiu. Tidak ada lagi pengharapan. Kita sama seperti mayat hidup. Alai marhite adven naparjoloon di patuduhom ma ianggo argado HP pakirimon di ngoluni halak Kristen supaya kita bisa bertahan dan juga dapat kuat dalam menghadapi setiap cobaan. Hamo kadongan lagi naholongan di bagasan Kristus Yesus makirim madina dinggan mengaradema tunaso dinggan asabohamai ido nama cayapit di tonga-tonga ningoluta. Molo makirim sasahalak bukan berarti hidupnya itu sedang dalam keadaan susah saja. Molo makirim sasahalak taingok dope apa kirimot tadi tiki persirangan tahun manang so taingok dope. Taingok do pakirimot tadi tiki tahun 2020 masa Covid ado pakirimota. Asa boy manian mula musehami marminggu di bagas joro. Asa boy manian hiba tong marsi jalangan. Asa boy manian hiba mangulaun adat. Asa boy manian hiba pertanyaan wek di jabu-jabu. Kagudang do pakirimon. Adong do halak nama kirim di tiki aman posisina. Ali Tuhan saya dalam tabay maaka pasum-pasum di tonga-tonga ni keluarga nami. Ima pakirimon. Ada pengharapan tentang hal yang lebih baik daripada hari ini. Imana nidokna makirim. Alai hobartu turpukon, jala hobartu tema ni mingguta, didokdo raja damai akan datang. Raja di hadamion naneng rok ninna. Adong pakirimon ima di hadamion. Kita menantikan dan merindukan kedamaian itu hadir di tengah-tengah keluarga kita. Kita merindukan kedamaian di gereja. Kita merindukan kedamaian di bangsa dan negara kita. Ubene ido rikok mahadamion di tonga-tonga ni ngoluta. Molo molo somardame di Jawu amang inang. Molo dang mardame kan busi saud do ngolu. Di sada keluarga na say hola martok karulonna karena tingginya egoisnya. So maldi molo martokar kan. Roma matai di dokma. Keluar ho si Jabon. Audu na karijo. Hodo di Jawu. Sodong ulamu. Ipedang di petorito reho gelengmu torninna. Roina taon dang ulo talo. Molo soalan yau dang boy ho hasia di ulaumu torninna mamuse. Hope boy do usir hosian Jabon. Keluar hosi Jabon inna. Jadi bingung matong kada dana molo mabigi si songoni isi do neng keluar na ngan halakon na rohana kan. Molo ngasa nga songoni. Sudi man do kollau keluar ina rohana. Alai ala mungkin palumuku rohani inatai ala didok keluar matong ibana nangik mana keluar berharap suaminya memanggilnya supaya nggak jadi pulang atau pergi ima pikiranna jadi nangik imana mardalan on halak na
Urang mampu dodohono ma rumahnya rumah papan. Ngata moto be rumah papan mohakan, adong do si pata lubang na boy mangitip tu luar. Sian lubang-lubang di papan-papan nai. Jadi ngasak di pitu ina tahun. Wasa nang marna di jauh, mana ngatar-tar di dokom mak. Gaya itu donak kini. Indah manyan kan? Habe dang tong. Sampai meradu atar di pagogo membuat sepatu neon hak heels. Indah kan? Atar di pagogo masongoni tong do dang adong pakorhonna. Alai rohamatai tong di bagasar rohana adang mungkin lawi natakku. Gaina doya tar lawi mana? Holong do rohana tuau inna mamuse. Tapi karena tingginya egois, tidak mau memunculkan pertama sekali kedamaian di rumah itu, akhirnya marsipai maam mau terus dan marna jupang partikianna. Alai amat taipe penasaran bahasa kadang malah tak latak besi batu nina takku narohana rohina tanyon hirana sodong makuling suara nipat narohana musik rak mahalaki menuju satu lubang di rumahnya ini marsi iti pemahalaki ujungna rap mekel ma hamu amanami inanami bahasa mekel lamu nah heado songoni jujur kamu heado pasti kan. Unang maju tadokon keluarga yang baru, keluarga yang sudah tua juga pasti seperti itu. Kita kadang tidak sadar bahwa kedamaian itu adalah kebutuhan. Kebutuhan setiap orang. Unang maju pati bohu kita makatai taringo tunanaing masa resesi. Nama bain bocaro hani halak. Kekhawatiran tinggi sehingga tidak ada lagi damai di dalam diri. Di rumah tangga tamajo. Hidup abor hato kita asam. Haruar kita. Tong duga besi buat damai shalom maradu di kamu kan di tong jijamu muna shalom wala Kristen dui moloroi sarana maaf pengamin tu jabu-jabuta kan dibereng do tada ni jabuni ala Kristen dak mo tete na masa di so dak do pero ala tonga-tonga jabunami di Cibuburon kan di tonga-tonga dang mungkin masuk iman tu gerbang dang jolo tu jabuni amang harap manang tu jabuni amang nebaho di bagasar roh aman jo naroha dan inian alai tadani hak Kristenota tidak hanya pernak-pernik itu tadani nahita neng pai mai mahon taringot tu ari Natal dang holan na manghirup-hirupon dang holan pohon Natal na macai bagakon tidak alai mohado hita tubuh di bagasan rohata pakirimon las pakirimoni taringot tu hadamion isu di nama buan hadamion ima Yesus Kristus dia yang mendamaikan kita dengan Allah marhite si Adam do si Hawa nanang mabain sega komunikasi na dohot debata Kristus mana padomuhon mangalehon dalan dihita sadanai ilustrasi disukun guru ma tu dan natar laba rosikola disuku songonon bahasa terlambat to enak dia lusi mamuse otong dotong alani martokar atau rasna kan martokar omakku do bapakku enak jadi hubungan na asing ibu guruon enak bahama dihuta kan kalau songon ni mangalusi aidang diboto ibu pai mahun sipatukku doao neng didang guru bapakku omakku pakai sipatukki apa itu neng si pakeoku tornin nama muse jadi anak juga tahu bahwa dia juga membutuhkan kedamaian di rumah sotung martokar amado ina dibereng akayanakon itu tetap harus menjadi rahasia dari orang tua supaya anak tidak terlatih akan kekerasan molo tapai maima do dame raja hadamion songoninang di bagasan turbukon Yehuda sedang terancam kepada masuknya Yehuda kepada kepembuangan. Bohada pakilalan di halak nang mangulau dosa. Totubu si saudo. Bohada pakilalan di halak molo didok nang tuhabuan ni bana. Masuk kepada penindasan. Sedangkan dikatakan resesi akan terjadi.
Ngagudang halak, kita irit-irit lah minum teh manis. Beli gula nanti nggak cukup uang tornina kan? Kita irit-irit lah dulu, unang jomardalani kita. Nanti nggak cukup nanti untuk membeli baju seragammu di kenaikan kelas ini. Tornina natorasna. Alani ahamai, alani biar di roha dui, dan alani dangadong hepengna. Songoninang di halak Jehuda. Mereka merindukan kedamaian, tapi mereka tidak tahu bagaimana mendamaikan dirinya dengan Tuhannya. Bahwa Tuhan yang hadir itu membawa damai, memberikan suatu penyegaran supaya hidupnya penuh dengan damai. Di hasil rohani nasida do hadameon, alai juga do nasida, jeng-jeng do nasida, maralo do tuhatani di mata, ubay na tarbuang nasida, ubay ni ido, pengibaratan yang terjadi sian panurirang Jesaya marhite di ayat sada pabuahon gobaran nasongon hau naikot tabau manasida. Orang-orang yang tidak ikut perintah tentu akan dapat hukuman. Orang-orang yang tidak ikut pada komando atasannya akan mendapatkan sanksinya. Molo adong guru na dipaluas ianakon manang na diajarina mangulahon hasalaan di pasobu songoni, itu bukan guru yang baik dan cerdas. Tapi dengan mengingatkan dan memberikan hukuman, ada tingkatan-tingkatannya tentunya. Maka itulah orang tua yang tahu mendidik di dalam hukum yang berbingkai dengan kasih sayang. Ido namasa diturbukon, ubay ni ido ngapatah semangat binasida. Mulu tuha buangan nama hami. Atong buhana mangulu nami. Kalau kami sampai kepada kehancuran, di manakah letak dari pembaharuan itu? Jadi ngasanga melos, ngasanga mahiu pakirimonina sida, danga dong beon. Itu kan pakilalata manginang molo ngasanga merudutu terus aka arsa ro tu hita. Sakit datang, dungi marudu muse akana asing, iya nakon putus sekolah alani pangalahona. Bohado tutu songoni akan atoras dan alani parsahiton pardagingoni mana marsahit be alai rohana nga marsahit songoni nang Jehuda hati hai ubani ido. Pemulihan itu dimulai dari Nabi Yesaya yang menyampaikan dungi ruar masada tunas ya tukoni si Isai jalan marparbui sada tubis na tubus yan urat naninna. Ini adalah salah satu tanda bahwa ada pertumbuhan, ada hal yang baik. Ikon makirim do hita satu pertikian si senuaingon. Molodang adong pakirimo di hita, kita akan sulit untuk menjalani kehidupan kita. Taingok masakap ni mata dada sakap hamagoan. Alai sakap hadameon. Dang taingok ti? Ini tersurat ita he. Pokoknya di bibil mate. Unang maju sinuku songoni. Mababibil pa hita nga mau luaikan borak ninna alani aha anun siga tasu tornina kan hapai mau babibil lo narikot geriada manginang kalau do bingung ngau mengajari par guru malua mau suruh mau bubukede kan saya dong dosa ada dua halat na sama bubukede usuk kuma bahasa dang di boko bukedem lupa inang nasa danai usuk ku bahasa dang di boko bukedem nggak ada di rumah inang ina muse. Tidak ada di rumah, baru tutuan. Apa sada bagian dui buku ini dohot bibil. Hatani dewata do negabi jahota patubun haporsiaon pakirimon dot holong dihita. Ido na dido si apostel Paulus. Jadi ikon makirim do hita di hadamion. Hadamion ima dewatai sendiri. Dada na ikut tubuh raja songon pamikirion ni Jehuda na ikon menyelamatkan mereka dari politik. Tetapi yang mau dimaksud adalah Kristus sisa diri do si buon haluan naneng ro di portivion. Dia akan datang menyelamatkan. Dia akan datang memberikan pemulihan kepada kita. Jadi di ibana do todini Jahoba, todini habisuhon, hapistaran, panuturion, hagogoon, parbinotoan. Doho biar maradopon Jahoba adong ma sadada dana dungi dijabu mai bana didokoni bana ma to makna oma adong naro inna ise tulu hala oma naro ning marhuai sen hurie do naro inna anak nion sen gerijata inna
sahala masuruh masuk torina di depoton geleng nyoma muse amang satu orang saja yang bisa masuk nina dungi pabuana nyom muse tuwang makna ama ina laki dungu dokon dang boy hola sahala masuk ikut tulu cado halaki masuk nina rong muse oma nyo natong dua halak masuruh masuk dokon mama ngilik mau covid nuai inna roy mana di dokon mama muse abang hola dua halak do inna oma boy masuk ala covid nuai inna muse molo dak kasongan do ikon jujur do makatai jadi napa tulu halihon di dokon mama muse tu ama ikut tulu halak do tong laki masuk inna roma muse oma nion atong suruh malaki masuk torina ape disuku oma nion ma wasa ikut tulu cah laki masuk wasa ikut tulu cahamu masuk inna ala ni ido inang molo la sedero dang tugi ala hamina roon na parjulu ima sibuan hadameon na paduahon ima sibuan hatigoran na patuluhon ima na naing sibuan habisuhon molo hola sada do hola hadameonido dang dohot hatigoran dohot habisuhon dang jabuni hala kristenon nin nama jadi ikut tuluca do masuk tu jabuon asaguk mahasona ngabolon di tonga-tonga ni rumah tanggamu nina jadi keluarga itu bukan hanya meminta damai tapi harus meminta habisuhon, ima hikmat dan juga meminta hatigoran keadilan. Di mata ima natoluima gobaranna. Ikona dong dois ditongan ni bagas ni halak Kristen. Taparama di ayat 4. Bohado Kristus nanang rohi. Marhite-hite hati gorat tahi umon na akan apogos. Dia tidak membedakan yang kaya dan yang miskin. Jala marhite-hite hasit tongan pati koson na tu akan ada ngol di tanoon. Walaupun kadang ada suatu peraturan yang seolah-olah membuat penindasan kepada orang yang miskin, tapi Tuhan itu maha adil. Dia tidak akan membiarkan orang yang miskin itu terlantar, dia akan mencukupkannya. Dungi diuduti mamuse jala marhiti-hiti batahini pamangan na libason na tanoon. Datung pasobun na hamu mangulahon na soture. Dilihat ko hamu pilihan muna ale marhiti akka korupsi, itu tidak adil juga. Tuhan tahu apa yang kita perbuat. Taliyang mahamula teota alay marhite siyan akka naso tamado pangumuani inaso dihalomuhon ni di mata gariada di do nakin batahi ni pamangan na libason na tanoon marhiti dungi marhite hiti todi ni bibirna bunuon na halak parjahati. Bukan Allah yang membunuh, tapi dia mau mengatakan Allah itu bisa murka kepada setiap orang. Naso marhadaulaton, yang tidak mengatakan di dalam hatinya yang guau dot dong aku sajawi ko jahubadu uluan nami hamu akama nami pasti kona dong inatata nasoro di ingananon hamu akainata pasti kona dong amatta nasoro marminggu di tikion hamu akayanakon di dia natoras muna unang-unang dang marminggu sadarion. Adong dope partikian ala minggu manogo dobeon. Minggu harian adong. Minggu di parminggu namod dimpe mardala do dikion. Minggu anon di botare pe adong do. Jangan sia-siakan waktumu. Ketika kita menantikan Raja Damai, kita juga harus dibentuk menjadi karakter orang membawa damai, membawa keadilan dan juga membawa hikmat kepada setiap orang. Gariada di dok nakin ada peralihan di dok di ayat onom di sima maringan gopul di labung ni biru-biru ada gopul tahe beruang alai molo di hata Indonesia di dok serigala itu di dokon. Jadi ini termasuk binatang buas. Jalamang gopang babiat di labung ni habing ada babiat harimau alai di hata Indonesia di dok macan tutul. Ido binatang buas do tongi. Alai buasa ikon berdampingan di mana do biru-biru domba. Buasa ikon berdampingan di mana do habing. Ini adalah termasuk hewan yang lembut.
Yang bisa kita umpamakan di sini bahwa yang keras itu berdampingan dengan yang lembut, Tuhan akan membuat suatu perubahan. Marhite umanna dang pasobonna hita ikon mate. Alai pangiduan na hita asa marhamu baon dung jolo tajakkon hadamion sian debata. Kalau kita belum mengenal Allah, maka kita akan sulit untuk berdamai dan akan sulit untuk hidup di dalam hikmat yang daripada Tuhan. Atong hamuaka amanami inanami guk dame ma hita paimai mahon raja hadamioni. Bukan hanya sekedar pernak-pernik saja di rumah kita memasang gaba-gaba dot akahiasan na asing alai rohat tamajota parade di tiki paimahon raja dame nanaeng roi. Amin martania kita. Jehovah Tuhan nami na marhabangsa di Banua Gijang. Utadahami ho Tuhan jalau sobahami marhiti anakmu Kristus Yesus si paluai. Las rohanami Tuhan di pamukani tahun gerejawi di obason di Advena Parjolo. Mui hami marsaur di bagas jorom mardongan las ni roha. Totu di bagasan pakirimon nanang di suatoko di bagasan rohanami bi. Dohot hadamion. Asi roham Tuhan ganup hami nanang rotu ingan nanon ganup marsada-sada pasu-pasu ma jala ho Tuhan nami namian di pikiran nang rohanami asa marparbui ma hatam nanang hutangi ho kami di parminggon manogoton.